Dësen Text gëtt Hich präsentéiert vu languages.lu. Es sinn de 16. August 1958 zu Bay City geboren. Es sinn Amerikanerin. Es si gescheet. Es scho 4 Kanner. Es si blond. Es si ganz bekannt. Es si Sängerin, Komponistin, Tänzerin, Schauspielerin, Regisseurin a Geschäftsfrau. Es schon 10 Bücher für Kanner publizeiert. Es si Millionärin. Es sin awer auch eng Rebellin. Am Guinness-Buch vun de Weltrekorder stehn ech als déi Sängerin mat de besten CD-Verkeef vun allen Zeiten. Mat méi ewéi 305,6 Millionen CDen bis Oktober 2013. Es sind déi Person op der Welt, die am meeschte fotografiert gëtt. Es scho Lieder wie Like a Virgin, Material Girl, Who's That Girl, La Isla Bonita oder Justify My Love gesungen. Es sind Queen of Pop. E Scheechen. Dësen Text gouf Hich präsentéiert vu languages.lu.